Хайзе. Сәлем, достар. Біз бүгін көп поппеттар көреміз. Әр түрлі формада спиннерлер көреміз. Әне. Бірінші, анда конструктор қара поппет екен қара. Сары. Но қандай түс? Но қандай түс? Кен. Жасы. Но. Рет. Рет. Қызыл, я? Йылла. Я, йылла. Ин бас. Пик-пик деп бас. Тез-тез басып, жарысат балалар осы поппетті. Конструктор поппет. Былай қарасақ, тағы да тұрып жатам. Дауысы қатты шығар екен, я? Пазл, я. Енді мынандай қарап. Спиннер деп отырады. Поппет та болалар деп келіп. Поппет? Қандай түс? Қандай түс? Блю. Блю, бас. Бас. Папу. Оранж. Пинк. Пинк. Қандай анау? Қандай түс? Грин. Пинк. Пинк. Грин. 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 Бас. Блю. Пинк. Вау, әдем пара. Жүрек поппет. Неге қояқ? Қара, жүрек поппетті басайық. Жүрек поппетті бетіп қолға әліп алып, жүре берге болады, я? Қыттағы бап. Немесе сумкаға әліп алады, я, әдемі? Қаранан басайық енді. Бара. Бас. Қана жүрек қол қоямын. Енді қара, әдемі? Вау. Қара. Поппет екен, я? Қара, оны қалай басамыз? Бас. Әртүрлі түстер, я? Енді көресің ма? Кішкен тай. Піл ма? Піл. Піл. Кіпке сумкаға тағатын кішкен тай піл екен басына жеп қой қойда бас. Кішкен тай қолдарға арналған екен, я? Қандай түсіна? Жасыл. Жасыл. У меня кума? Пилю. Пилю. Не на пара, но не. А? Но не. Я? Ну, когда я попит? Бала. Бала попит. Бала попит. Бала попит. Бала да сумкаға, қолға, стапель пілі бар түрегі. Ой, нағы бала. Не ұңғай, да? Кішкентай. Бұл не болды? Балық па? Балық. Балық. Дауысы күшті шығар екен. Нау не? Ай. Футбол апы ма? Киім ба? Киім. Киім. Вау. Китеға көр көрістік. Вау. Басам, қара, жерде доктардың сөйлеті бар екен, қара, ең док? Док? Иә, бас. Бас? Күштің екен? Күштің екен? Айтам? Қара, вау, бұл не? Ирек, кетсе қара. Ирек поппет, я? Ирек. Бұны достайтын жер бар екен қара. Достайтын жер бар екен. Кетсе қара көрсет.
근데 제 거에다 봤어. 난 니 TV 줄. 맛있어. 니 TV 줄. 가라. 다우스 시간 이게 거니 다우스 크리스 시간 이게 와우 이엔데 하라디오 진짜 스피너 라우다 진짜 스피너 라우다 야 스피너 야 스피너 라우다 진짜 스피너 라우다 하라 오갈가 코나무지 도와드리냐 Bu kopik de bulan diken, spinner de bulan diken. Kara üç tüsü var diken. Kanday tüsler var? No, kanday tüs? Hı? Kanday tüs? Blue. Blue. Wow. No? Şazı. Wow. No? Pink. Pink. Üç tür var diken ya, kara. Bunlar aynala diken, kara. Оның түсі өзгереді. Ақ. Ақ? Ақ, да? Қара, нан түсі өзгереді. Хамелеон болады екен. Сөйтке шығарса, хамелеон болады өзгереді екен. Мәй? Да, солай істе. Вау, қанда күшті шығар. Бұның түсі өзгереді, да? Үш түс болы өзгереді екен. Бай-бай.